Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama sekali, puji serta syukur bandum geutanyoe po kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah sampai ka that uroe nyoe mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe bandum sehingga dapat geutanyoe hadir saboh acara nyang sangat mulia, nyang sangat meuguna keupada geutanyoe bandum seulaku masyarakat Patani, yaitu acara tabuka pintoe ié. Mudah-mudahan ié nyoe sebagai rahmat daripada Allah, ié nyoe sebagai nikmat daripada Allah, kehendaknya Allah beuneubri keupada geutanyoe beutateumeung rasa ié nyang beugitu le, ié nyang beugitu jeureunih di saat geutanyoe tatanom padé kira-kira jih padub-padub minggu keu depan. Kemudian juga seulaweuet meuiréng deungon saleuem bandum geutanyoe meudoa bak Allah. Mudah-mudahan Allah neupeutroh kepada Nabi dan Rasul geutanyoe bandum, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga dan kepada seluruh sahabat beliau sekalian. Yang mulia, yang pertama sekali, Ketua PUPR di Kabupaten Aceh Utara serta seluruh jajarannya, baik di tingkat kabupaten ataupun di tingkat kecamatan serta gampông, mandum boh kecamatan di Pasé wilayah Peureukheun Pasé Kanan. Mudah-mudahan oleh kamoe bandum mengucapkan selamat datang dan terima kasih yang sangat besar dan sangat tinggi kamoe serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Juga yang sangat lôn tuan muliakan kepada seluruh muspika bandum boh kecamatan, baik Bapak Camat, Bapak Danramil, juga Bapak Kapolsek, yang insya Allah beliau-beliau mandum juga ikut beserta geutanyoe dalam membuka pintoe ié kepada geutanyoe selaku masyarakat Patani. Dan yang sangat lôn tuan muliakan dan lôn tuan hormati kepada seluruh alim ulama yang juga sebagai panutan geutanyoe mandum, teumpat tameurujuk, teumpat tateumanyong, teumpat tacok beureukat, leubeh-leubeh gurée geutanyoe bandum nyang ka lheueh geupeuteupông dawa bak pintoe ié geutanyoe. Mudah-mudahan dengan doa nyang baca, baik bismillah atau seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan pintoe ié geutanyoe kokoh, pintoe ié geutanyoe jroh, sehingga dapat teucok manfaat di saat geutanyoe tameutani dan tapola padi di masa-masa yang akan datang. Dan terakhir sekali kepada seluruh para undangan, kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih yang sangat besar dan sangat tinggi ateueh watée kira-kira jih 5 minét pada ulôn tuan untuk geusampaikan sepatah kata yang menyangkut dengan usaha geutanyoe selaku masyarakat menengah ke bawah, yaitu tani. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, oleh geutanyoe bandum deungon tabuka pintoe ié bak uroe nyoe, beujeuet kheueh keu saboh rahmat. Pertama sekali, rahmat yang pertama sesuai lagée Teungku Jafar peugah bunoe, ya, lueng nyang ka göt lagée nyoe, ié nyang ka lancar lagée nyoe, tausahakan kiban cara bék terhalang. Baik terhalang nyoe deungon peureukheun cabeueng coklat, atau terhalang nyoe deungon cabeueng sangon, atau broh-broh nyang laén, nyang leubeh-leubeh lom meuganggu that-that keupada ureuëng nyang di barôh. Nah, karena ureuëng nyan adalah kadang-kadang na seubahagian nyang geucok ié untuk geuseumeurah, geucok ié kadang untuk geumeusuci. Nah, leubeh-leubeh lom ureuëng tunong, ka? Ya, nyan ié nyan kan teumpat segala-gala jih. Maka jih geutanyoe ramé, mari tajaga bersama-sama, ya, tameungieng sama-sama. Insya Allah ié nyoe gleh dan ié nyoe troh keupada teumpat nyang tamaksud uleh geutanyoe bandum.